Hey, Jesus! She don see, you no dey see, you no dey see wetin dey happen now. She don see wetin dey happen. You don see wetin dey happen. Jesus. If you don knack before. If I don knack before. Make anything wey I do, make e affect you. Make anything you do, make e affect me. Wetin you do? But I tell am make e talk truth now. Eh? Come now, come first, abeg. Wetin be this one now? I tell am make e talk truth now. I tell am make e talk truth now. Wetin dey happen to am now? Talk now. Wait now, calm down. Why you come? Wetin dey happen now? Relax now. I tell am make e talk the truth now. Why you dey do like this now? Talk now. I tell am make e talk. Okay, the only thing. Wait, wetin you do am now? Why you come break egg? We go carry am. We go go our shrine for village. Na be the only way wey e go fit do okay. Alright, guys, you already know it's your guy, Eze Reloaded. Guys, today we still dey on the street, guy. We still dey on another episode of Blind Date, trying to match two people up on the blind date level, guys. See, e dey always sweet me when two people dey come to find love. I dey get joy, e no dey easy. Na im make God say, "Come into the world and multiply." You know, I know as e dey be now. See, guys, if this is the first time you are coming across my page, do as well to like, comment, share my videos. E no go take you much time. Just like now, comment, share this video, and don drop your number under the comment section. Don't forget, we open up for an advert. If you know say you get any advert you want make run for you, just slide into my DM, I go run am for you ASAP. Una don see these two wonderful souls. Na today wey they wan find love. They don too dey knack my DM. So I'll go by asking their name. Sis, your name? Gift. You say? Gift. Gift. That one na gift, like, is it gift of God? Which one? Gift is gift, yes. Gift is gift. Wow. What's your name? David. David. Yeah. Okay. Gift. So I would love you to tell my fans your spec and the kind of guy you're expecting to see today. I don't really have a spec, but so far as the guy is okay and humble, is fine. You say what? You don't really have a spec? Yes, I don't really have a spec. Wait, but so the guy need tall or short? Which one? Just anyone can go. Any number can go right now. Anyone you can go for it. Yeah, sure. Make the guy just get wetin? Make e just dey humble, is fine. Just humble. Yes. That's what you are looking for. Ha. But so I go like make you tell me your spec and the kind girl wey you dey expect to see today. Well, I go like the kind girl wey dey sharp, wey dey nice, and wey fit take care of me, sha. Sorry, sir. I like girl wey dey nice, wey sharp, wey fit take care of me. As far as say she get money to take care of me, no problems. Me, I work. You look for girl wey go fit take care of you. Yes. Like in what aspect? I fit know. A financial aspect, financial aspect. Like make she just dey deliver the funds again. Wey she just dey deliver funds. Me, I think say na on a normal, na guy suppose dey take care of woman. As e be like that, since me I no get now, me I want the kind girl wey go fit do that kind thing for me. Na wetin you dey look for be that? Na wetin I look for. Girl wey get money. Girl wey get money. Ah, sha, I no go like talk everything now. So by the count of one to three, you both will turn and see what I have in store. If you guys will go for a match. One, two, three, and you turn. Gift. So you are not smiling. I hope there's no issues. No, no, there's no issue. So I would love you to check what I have in store today. It's okay. It's okay. It's okay. Yeah. From the scale of 1 to 10, how many can you rate him? Give him 10. Huh? 10? Mm-hmm. I mean, from the scale of 1 to 10, how many can you rate him? I can give him 10. It's 10 again? Mm-hmm. That means the guy is a go for you. Yeah. Yes. First he's humble. There's no problem. I can take care of him. I can take care of him. So far as it's humble. Mm-hmm. Is that why you are giving him 10? Yeah, sure. But you never really get to know the guy now. With time. With time. He's humble. If he's going to be humble, and never mind, my dad will take care of him. You say what? My dad will take care of him, sure. Ha. Wow. Boss, I go like make you check wetin I get in store today. She dey alright, sha, na. She dey alright. Very alright. As far as say money dey na. So far as say money dey. As far as say money dey. Me, I go dey loyal, normal. Na wetin she want. Wait, you talk say go dey. I go dey loyal. You dey hear wetin the guy dey talk? I dey hear you now. So I go like, wait, like wetin you see for this girl body wey make you like am? Yeah, she's very nice from the outlook. Yeah, very sharp. She sharp. She sharp now. Wetin be that one thing? Wetin be that one thing wey you see for her? She get sharp shape now. Sharp shape. Yeah. And then the money come join. Money come join. Everything just match. Everything just match. Everything match. Wow. So, Gift, I would like maybe just ask the guy some few questions, maybe to know the guy more. I don't really have much to ask you, but I just want to ask you something. Can I ask? No problem, no problem, you can ask. So, have you slept with a woman before? I've not done that before. I've not done that. You say wetin? I never done that before. You never knack before? Never knack before. Never knack. Wait, so why dey ask am if you no knack woman before? Na guy na. I know na guy, but at least the guy as e be, I don pass through a lot for me, and so I need to get the one wey never. Wey never knack before. Yes, na. Wait, so wetin you ask am, man? No, wetin you ask am? Whether you don do with woman before, you don sleep with woman before. So I sure say your thing never enter inside woman. Like, are you 100% sure? Can you swear on that? Yeah, I can swear in 100%. Wait, so wait, wait, wait. How guy go dey wait? Wait, you never? Never see woman before. No. But wait, so why guy go dey like this? Go talk say never knack. Even small pikin now, they dey knack wetin no good. So how old are you? Sorry. So I'm 28. And you never. But wait, why dey look for guy? Like, you dey look for guy wey never knack, or you dey look for guy wey don knack before? No, I dey look for guy wey never knack. Or yes, I dey look for Why? guy. Why? Because I can. I'm taking you to my village shrine so I can swear for me and. Eh? Like, to do what? To swear for me now. For where? For my village now. Taking him to a shrine to swear for me. How sure do you know that you can take care of this guy? Leave that one for me now. My dad, everybody. And we are capable of taking care of him. Is it car that you want? Anything you want, I give him. But I need a guy that never do before, serious. That can take to the village to swear for me. Alpha, you don knack before? No, man, I never knack. If I don knack, Like, I don't understand. Like, when the guy reach 18, or na when he still dey small, which one? Or see, or like when he comot from belle, never put him Like matter. As he still stand here now. Whether in, wait, I don't understand. Ask this question. I don't understand. I mean, just ask am fine. Okay, I'm asking him whether he don use anything do with woman before. As he stand here, not when he dey for belle or when he still dey with mother. This thing now. Like for in life, whether he don do. Eh, now. Boss, I beg answer this. For my life, I never do. No, I never do. Guy, dey serious now. Talk to her now. I dey keep my that when I find the perfect woman. Like, you dey tell me say since your mama bring you come this world, I never do. You never, your matter never enter girl matter before. Never enter, never enter. Wetin you try talk? You never enter, I never see her before. Sef. Do you hear wetin the guy dey talk? I hear wetin he talk. But e get wetin I go do to confirm. I know why I'm Eh? with you now. Wetin you wan use confirm? How you wan take know? I go know now, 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 now. How you wan take know? Man, no. I get wetin I go use now. I no understand. Why you dey bring something for? I get egg now. So, guy, you don knack am before, you never do. But I no understand. Wait, wait, wait. Calm down. Okay. Wait, why you dey bring egg dey comot come? Eh, now I just wan know now. I wan make talk truth now. Tell am make talk truth o. Boss, but why you come dey comot egg dey come? Wait now, calm down. Ma, calm down. Wait, how you wan take dey know say if this guy don knack? Okay. But wait, boss, you don knack before? I don knack. But why you dey, like, if the guy never knack, then you go go with am? Yes, now sure. You go, like, you go settle down with am? I go settle down with am. I go take. So now you make you dey comot egg dey come? Yes, now. Boss, you dey sure say this, you never knack woman before? I never knack woman before. You sure? I just Like, you never knack woman before? Since they bring you come this world? I dey hear that. I dey talk am that I never knack before. Okay, you never knack before. If I break this, e go affect am o. Eh? E go affect you if you don knack before. No wahala, no wahala. You hear wetin she dey talk? I dey hear wetin she dey talk. Okay, if I break this egg, if he never knack before, the egg, if I stone the egg for ground, the egg go dey like that. But if he don knack before, the egg go pieces o. The egg go pieces? Eh, if he don knack before. But why you come dey bring egg dey come blind date now? Nothing like that. Don't worry, no be big thing. So, boss, you dey sure say? But why the guy don tell you? Now when you come dey bring egg now? No, I just want to sure. He don tell you now. No, I just want to sure. He no fit lie now. I just want to sure. Okay, now do it. If talk o, you never. I dey sure. I dey sure. Repeat after me now. Okay. If I don knack before. Camera, wait, camera, you dey video this thing. If I don knack before. If I don knack before. If you don knack before. If I don knack before. Make anything wey I do, make e affect you. Make anything you do, make e affect me. Okay. Hey, Jesus! My head. Ah. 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 do anything. Okay, wetin you do? But I tell am make he talk truth now. Eh? I tell am. Come now, come first, abeg. Wetin be this one now? I tell am make he talk truth now. I tell am make he talk truth now. Wetin dey happen to am now? Talk now. Wait now, calm down. Why you come? Wetin dey happen now? Relax now. So, but I tell am make he talk truth now. I tell am make he talk truth. Okay, wetin happen? Aish, my head, my head, oh. Jesus, wetin be this one now? Talk now. No be shout now. Calm down. Okay. Ah. So now why you come dey see wetin? But I tell am, wait. Hey God. Talk now. I tell am make he talk the truth now. Why you dey do like this now? Talk now. I tell am make he talk. Okay, the only thing. Wait, wetin you do am now? Why you come break egg? We go carry am. We go go our shrine for village. Na be the only way wey he go fit do okay. Eh? Na be the only way. We wan carry am go now. Na for our village. Jesus. Talk now. Wetin be this one now? Wait, okay. Why you come? We go carry am go the shrine dey our village. Make him do wetin now? See wetin you don do this guy now. Make him fit do okay because I tell am make he talk truth before the first time. You understand? The thing you talk true now. Why you no talk true now? Why you dey do this guy? Oh, wetin be this? Which kind wahala be this one now? Eh? You go carry am go your side o. Which, see, stop that thing o, stop that thing. Stand here. I don't understand which kind wahala be this one. No, you carry am go your side o. See, I don't understand the way you take do this guy. Ah, wait, I mean, you go carry am go tomorrow. Call me, you go call me. You go carry am go where now? Una, that's the only thing I can do o. She don see, no dey serious. No dey see wetin dey happen now. She don see wetin dey happen. You don see wetin dey happen. Jesus. You don dey see wetin dey happen. Shebi you don see the everywhere don turn. Wait, talk now. Which kind wahala be this one? You go carry am go your side. Tomorrow, call me for phone. Go carry am go the shrine wey dey my village. Wetin you do am now? Wetin you do am? I no do am anything because e dey here when I tell am say, "Oya, chop the truth." I tell am make he talk. Wait, wetin be this? Eh? Wetin be, which kind egg be this? It's egg. Egg. Egg is egg. See, you no go leave this place o. I do. Be like say you dey play with me o. I've told you, tomorrow call me for phone. Tomorrow call me for phone. Wait, where we wan go now? We go go my village, the shrine wey dey my village. We go. Omo, I no get anybody I fit call now. Me come carry this. Ah, Jesus. So carry am. Me, I dey go. Which one be say you dey go? Go where? Where you wan go? Where you wan go? I dey go. Ah. Shey you dey here when I dey come? I say make you talk truth now. I dey go. Talk truth. So now, so if you know say this thing go come affect this, you get my break this thing. I no know say e dey affect am because I asked him first. Asked him first, guy. Take him home. Take him. Jesus. I'm going home. Camera, abeg, end the video. End the video. Make I call this guy.